qui attaque Étienne de drogue. Condamné 2 fois pour des faits similaires, l'homme purgera 1 mois de prison. Pas de quoi pourtant arrêter l'arnaqueur. 2 ans et demi plus tard, il pousse l'escroquerie encore plus loin. En septembre 2010, Étienne de Drogue se fait intégrer à sa demande dans cet hôpital psychiatrique de la banlieue. Il se présente comme un vétéran de l'armée, traumatisé par les conflits. En 5 mois, il gagne la confiance de 4 patients et parvient à leur